lugupeetud Taavi Tähend. Me oleme täna vähemalt selle maja seiste vahel ajaloolise hetke tunnistajad. Meie ees on Eesti Vabariigi kodanikud, täielikud Eesti Vabariigi kodanikud ja meie pikka aja, üle 50 aasta, saavad nad nüüd esimest korda oma tahet täita, oma tahet näidata, et nad ei ole unustanud oma riiki, oma Eesti Vabariiki ja on ka sellest väljas, et seda riiki taastada. Te olete täna esimesed siin ja mul on ka suur rõõm näha ja tõdeda, et juba 10 minutit enne, vähemalt enne aega oli juba all rahvast nii palju. Mõnitan teid kõiki Eesti Vabariigi aastapäeva puhul ja soovin teile kõigile Jumala õnnistust ja meile kõigile vaba Eesti riiki. Siin Kirde-Eestis, Jõhvis, Narvas, Sillamäel ja ka Lüganusel läksid täitsa edukalt Jõhvi kihelkonna ja Kohtarve linna peale. Oli eelnevalt registreeritud meil ligi 20 000 Eesti Vabariigi kodaniku ja kodakondsuse taotlejat. Ja taotlejate suhtes võib öelda, et Eesti kõige suurem protsent ongi meil siin Kohtarve linnas. See ulatub ligi 25% juurde kõigist registreeritutest. Me olime ka üks esimene maakond, kes jõudis oma tööga esimesena valmis. Ringkonnakomissionid ja jaoskonnakomissionid olid moodustatud esimestena. Ja peab ütlema, et töö laabus täitsa hästi, kuna inimesi, kes tahtsid sellest osaleda, oma panusse anda, neid inimesi oli üllatavalt palju. Kuid samas võib öelda ka, et ega need ettevalmistused või isegi mitte ettevalmistused, aga juba valimiste konkreetne läbiviimine ei möödunud meie kandis või ei alanud meie kandis mitte ilma viperusteta. Sillamäe linnas oli veel 23. päeval teada, et valimised toimuvad 4. koolis, kuid õhtul kusagil kella 6 ajal saime me teada, et linna partei esimene sekretär, kompartei esimene sekretär keelas ära selle kooli kasutamise ja Sillamäe valimisjaoskonna komisjon otsustas ikkagi need valimised läbi viia ja täna hommikul nad pidid kell 9 alustama valimisi lausa otse siis tänaval koolimaja ukse ees. Mina olen Sillamäe neljanda keskkooli õpetaja Eesti osakonnas. Ja täna, nagu näete, rahvast on siin palju. Neljanda keskkooli õue peal toimuvad Eesti kongressi valimised. Meil oli esialgselt lubatud üks ruum neljanda keskkooli ruumes. Direktor oli sellega nõus, ka parteikomitee kolmas sekretär oli sellega nõus, isegi pani paperile oma käe alla.
Ka siis äkki eile, 12. tunnil, kui me kavatsesime valmistumi hakata kaunistama, ilmusid koolimajja meie linnaisad ja ütlesid, et seda küsimust ei otsusta üks inimene, kas toimuvad siin valimised või mitte, vaid seda otsustab büroo, kes tuleb kokku 3:30. Nii, jäime siis ootele. 4:30 anti meile teada, ei, kongressi valimised Sillamäel ei toimu. Nad keelavad selle täielikult ära. Minge sinimäele, kui tahate. Seal võite hääletada, miitingud võite pidada, aga mitte mingisugused valimisi. Nii, mida teha? Kohalikus raadios oli juba teada antud, et valimised toimuvad. Minul helistati palju koju ja teistele komitee liikmetele palju helistati. Me kõik vastasime, et 4. keskkoolis toimub üritus. Ja nüüd olime siis äkki õue visatud. Õhtul sai võetud sidet veel Kohtla-Järvega, sealse komiteega. Tallinnas Aktuaalses kaamerasse sai helistatud. Ja täna oleme siis nüüd lõpuks ikkagi valima tulnud. Õu on rahvast täis, juba enne kelle 9 kogunesid inimesed. Ja väga rõõmustav on see, et just mitlasi on väga palju. Keegi meid sini ei ole veel laiale lööma tulnud. Ja hääletamine käib teie hooga. Meile lubati Kohtla-Järvelt autobus saata, et me hakkame bussis valima. Senine veel ei ole öelda, et oodake, tuleme, tuleb ko Eesti televisioon, räägite ära, kuidas see kõik juhtus. Nii me siis siin ootame ja töötame juba siis 2 tundi 4. keskkooli õuel. Nii on siis meie linnas lood demokraatiaga. Ja siis vaatame nüüd hoolega, kes keda diskrimineerib. Meie siin Sillamäe linnas nagu ei olekski oma vabariigi kodanikud. Мероприятии ничего не знаем, мы случайно сюда пришли. Совершенно случайно, да? Ну, просто увидели, что здесь народ, флаги национальные висят. Мы решили пойти посмотреть, что здесь такое. И дальше узнали кое-что, что здесь происходит? Да, мы узнали, что здесь проходят выборы национальный конгресс. Ну, мы думаем, голосовать нам или нет. Мы узнаем кое-что про кандидатов, которые есть в бюллетене. Ну, подумаем, может, проголосуем. Зарегистрируемся и проголосуем. Minu nimi on Margus Paalo. Ma olen valimiskomisjoni aseesimees. See on valimiskomisjon on number 2 Toilas. Meil on 4-mandaadiline valimisjaoskond ja igal valijal on 2 hääl. Ettevalmised on olnud kõik kodaniku algutuse korras. Iga inimene, kes on saanud valida, on mõtetega, teoga. Siiamaani on kõik õnneks laabunud. Mina pean ennast kui muinsuskaitse toetajaks, kuigi meie valimiskomissionis on nii NLKP liikmeid ja muinsuskaitse liikmeid ja kes ei ole ennast määranud erakonniti. Kandideerib meil 6 inimest, ka erakondade kaupa väga kirju seltskond, Eesti muinsuskaitse selts, ERSP, Rahvarinne, Eesti töökollektiivide liit, NLKP ja Maaliit. Selle hetkeni praegu on valimised läinud väga hästi, väga palju on inimesi. Inimestel on väga hea tuju, soovitakse häid pühi, rõõmsalt. Kodanike taotlejaid on käinud juba üle 20, mis teeb ka palju rõõmu. Nii et praeguseks momentiks on kõik väga hästi läinud.